Ή πω σήμερα ότι το πρώτο σου σέβερο να μω μου YouTube κανάλι κοσί τεπώνος μαναζάρι gaming RPG σαν σέβερου έβανας ναζάρι πως και μάγω τόσο γρέμμα να το εστί άσα ναζάρι του ούβιε άγι νήσαν στήμω Ισραήλ κακτό νήσαν στήμω ένω 2,5 γόνε σπέρναμ σε στήμω νήσαν στήμω μέσα ζητάνα να τσι ράωνο σμόργο με νέα βόλια σε στήμα νέα μοτιβάτσιου Poga vremena sam ono bukvalno samo iza po spavu, uđem na server, pol sata bude imam ostalo nešto, gledam na mobitel i sprdam se samo. A ostalo nisam mogao jer sam radio, tako ljudi nema motivacije rada na snimanje, dosta vas me pita na Facebooku, na pički materiju, na serveru, što nema klipova, kad si klip, gde snimi ovo, može ovo, može ono. Tako ljudi, htio sam samo da se javim, da sam tu, da sam živ, da sam uz admina, da dosta stvari se promijenilo, tako da ako želite da vam ispričam sve detaljno, šta obavezno lajkujte, klip komentarište. Zanima me da li vi igrate još Sampa, da li igra to u igrišu, znači iako je propaga, ja mislim da je sad propaga baš ono što tiče Zari, dosta je server i ne prati, tako da ono, na što tiče Zari, Samp je bukvalno umro, to je moje mišljenje, znači smara sve, imene smorom, tako da obavezno pišite mi dok da li igrate Samp, kad ste prestali, da li ste igrali i na kojem serveru igrate ili ste igrali, živo me zanima. Ostavite također i like na klipu da prvo minus 100 lajkova, možda mi se i motivacija vrati pa ću opet aktivno snimati, imam milion ideja koji za klipove, ali bukvalno nema motivacije, ono, imam vremena sad za ne vjerujem, ali nema motivacije da sedim da to snimim, tako da, ljudi obavezno šerajte klip, ostavite like, ako želite da vam pričam šta se vi dešavalo što se tiče mene i mog akaunta i to komentarište. Neću puno da vas zadržaje, htio sam samo da se javim, da vidite da sam živ, tu sam, znači, možda aktivno budem s njima, možda i ne budem, možda budem skroz batalio sve ovo, realno, ne znam, sve ću da vidim, vi obavezno lajkujte klip i vidimo se u nekim od narednih možda klipova, pozdrav svima, znači, voli vas, adi sve kaj.